عن العلم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تفسير سورة طه مكية وآياتها 135. Kame do a tanɲi ke no anu kari wa ke sonati. Suratu Taha مكية وهي تبحث، a wa jagandini عن نفس الأهداف للسور المكية. Makka soro ŋa ra hadafu be ga ya ko ŋa ni be ga ke gana ke ɲa jagana. وغرضها, a muri ho ŋa تركيز أصول الدين, dina ke, Alla sirin ŋa na ke laga na ta saxundiyane, bite markaji ɲani ko na sabati no ray, na ganen da التوحيد والنبوة والبعث والنشور. في هذه السورة الكريمة تظهر شخصية الرسول صلى الله عليه وسلم. Ke faren ŋa wa sera ko ŋa da dawla ŋa wa do ho bangandina de. في سرد إجرائه. Faren ga di i na ganin ɲetu, tage be ga i na xotondi. وتقوية روحه, ruhi ya ra yonki ke na simbinde. حتى لا يتأثر ma ganta batti ganga wono بما يلقى إليه من الكيد والعناد. Torando, xotando, feren ŋa i ga ra kumini gudu gatta ma ken ganta Alla fare. A ganta batti ɲaana yi. والاستجابة والتكذيب والإرشاده. A do faren kandanden ŋa إلى وظيفته الأساسية. Ke be ga na tuwaana ŋa ken ga na gollen ŋa. Wajifa ɲa ni masalan ko an ga na ti muwajjafu, o ga ti ni officer. Sere ga gollini biro, bire an gollen ŋa ni be ti ken ɲa muwajjafu, aw muwajjafatun. وهي تبليغ وتذكير, faren gollen ŋa ken biro ŋa ni be ya. Na faran na on kiɲandi, na soron kawandi a di wuɲa ke ay wori injari, nan gongondi. وتبصير، وليس عليه أن يجبر الناس، faren ŋa nta kammana sere forcé de, على الإيمان. Wurga سورة لقصص الأنبياء, ke sora. A wa noxon da annabi ɲimmon xisa, a da ken balle تسلية لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Faren ŋa na abu timurane, وتطمينا لقلب النفس الشريفة. Faren condomen ŋa na sabatin na dejandi. فذكرت بتفصيل. I da i finkon, فذكرت i finkon ndi بتفصيل fi fatan banje قصة موسى وهارون مع فرعون الطاغية الجبار. Fisaran tebe ga ni bandinga Fir'auna, ويكاد, a wa xotono nan tindo يكون معظم سورة, soran taxanden cuna ɲa في الحديث عنها, Fir'auna do Musa takketinga, a na ken ɲa kono soran cuni. عفوا. وبالأخص, ken ŋa xerexere ŋa موقف المناجاة بين موسى وربه. Musa di kama ngundo ŋa, ngunda ŋa, ngundo ŋa ken xa, ken ngundo xa ya na ken tigiran ŋa no. وموقف تكليفه برسالته. A do Alla ga da Musa daga na ke yi ti faran na wa. A ga ti na no wa, إني أنا الله. N ke na Alla Taala yi, a wa ke Musa do Alla ga me walla. وموقف الجدال. A do farangalle ma wonga sigi no ba. Ken tigiran ŋa بين موسى وفرعون. وموقف المبارزة. A do bakkalle ma wonga na laga ko bire nunga bakka katame بينه وبين السحرة. Musa do kortondano ga da mer bira be ya. وتتجلى في ثنايا. A wa bangene, ke na ga anendi, تلك القصة, ken qisay. رعاية الله, Alla tangande ŋa ri Musa, نبيه, annabi ɲimme ŋa, وكليمه, hada dalalle ma, وإهلاك الله لأعدائه الكفرة والمجرمين. وأوردت سورة لقصة آدم. Ke sora da Adama ga kisan ɲogorite, بشكل سريع. A na i ken xa na alhalay ken jire ɲani de, خاطف, a ko jara honne, honne jabati Adama ga hinde. Noxo ba ga ti na Adama dan bagandi. Ɲi ke de, arjana noxo ni nan dinge, an nan daga duna de, an ɲi ke arjana noxo nde, ألا تدها ولا تجمع, an ta da kunan ta kiyen tambagana ken xa wadi. برزت فيه رحمة الله. Alla Taala neema ŋa bogu لآدم بعد الخطيئة. Kebe futunde be Adama ga da ɲa, وهدايته, a da kande ŋa لذريته بإرسال الرسل مبشرين ومنذرين، ثم ترك الخيار لهم. Ken palle Alla ni suganden toŋera, لاختيار طريق الخير أو الشر. Torando xeeren killen ŋa i na sugandi duda, ken ɲa na Alla ga da warna ko nan dangan ken sora ke noxonde. وفي ثنايا السورة الكريمة. Sora ke misali de ko ga ti sana ga ni be na yi. An ga na su, an ga yaro katana kambu kuna, adi ben ga ni giya ŋa kun ga na, ken ɲa sora ke na hane ŋa, تبرز بعض مشاهد القيامة. Alqiyama ŋa a fin ko ŋa ha ken xa seda ŋa ken ŋa di. في عبارات ken ŋa, wala la hijibe ke no wondi ibaran ku de يرتجف لها الكون. الكون ke wara gene nan charli nan dira da ŋa ni. وتهتز, a wa yonkene لها a da ŋa ni. وتهتز لها القلوب, sonno mun ŋa yonkene da ŋa ni. Kun ŋa yonkene da ŋa ni هلعا. Ken ga ni haraba haraba indo bu tungudu ŋa وجزعا. A do jotiyen ŋa, ويعتري الناس. A wa riini soron ŋa, li juhuli, a juhuli de. Li juhuli, ken ga ni hakila bonnen ŋa, wa sukuni, a do hakilenten kuyen ŋa, ken ga ri ni yogonu no, khatamatil aswatu, wa khashatil aswatu lirrahman, fala tasma'u illa hamsa, ken ŋa sora ken wonde. Ken ɲa ni wa uridati suratu li yawmil hasril akbar. O ga me ɲi alxiyaman den kisa gullen ŋa ken ga sora ke ra ga ko. Haythu yatimul hisabul adil. Ken honten ŋa, a ke kinden ŋa, wa timmene. Wa بعد التوجيهات الربانية لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Soran timme, jonkoye ɲugon Allah Taala tum ga ma far sennen dangani. وتحمل الأجر farin ga torantin ŋa. في سبيل الله حتى يأتي نصر الله. قوله عز وجل، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوله عز وجل. Ta. Ta. Taha. A ke Hudu Taha. Taha. Ya ke annabi ɲimme. ما أنزلنا القرآن. O kuma Qur'ana yanqande. عليك. An ken komo sine kamma. لتشقى. Gannan tampi. Fare ɲi wuron juwa seke. Ila billah fare لما نزل عليه القرآن صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه فاعتلى القيام. Fare ɲi wuron ciken gilondini. فقالت قريش. Quraysh gan konte. ما أنزل الله هذا القرآن على محمد إلا ليشقى. I gondi fare ɲi ɲaana. يقوم الليل حتى توارى قدماه. Matanu kuga hangana gana hilene bane. Allah ti ma Qur'ana yanqanda nga tambini fo bagay. Ka ken ma ɲa fare nga ha wuro su war kanu tambini hillo na sawiri wajir ganda. قوله عز وجل. إلا تذكرة. Qur'ana ma yanqa ho ganta nan cimminan kawande. لمن. Kawande ni yemme ɲa da. يخشى. Sere be ga kanna Allah ye. تنزيلا. Yanqa ho ni. ممن. Bakka tunga ŋa. خلق الأرض. Ke be ga hiɲe ke ta da. والسماوات. A do kambado ɲeriya. العلى. Ku benu kalla untongo kamman na sare manga kara kammu keni batte ɲa de. الرحمن. Kiye ŋa da ŋa sani ŋalla ŋa kasu ŋalla. Duye ŋa di. Ka kiye kammu kenta yonkene Arrahmanu. الرحمن. Tunga ne mandanni Allah ye. على العرش. Allah tunga um fanga ŋa la resi kamma. استوى. A ga ɲeronu ɲa yi de. له ما. Ko ŋa Allah da. في السماوات. I be ga kambado ɲeri di. وما. Ko ŋa Allah da. في الأرض. I be ga ɲambado ɲeri di. وما. Ko ŋa Allah da. بينهما. I be ga kambado ɲeri do ɲambado ɲeri me na ga. وما. Ko ŋa Allah da. تحت الثرى. I be ga sara ɲengure. Ken ni ɲambado ɲeri ndi ɲa. Ke su to unna Allah Taala kamma. وإن تجهر. Gella ŋa na banga hadamaren men ke be ga xaranŋan ke me ga terin kene. بالقول. Ti ko ni sebe ŋa diga men ŋa. فإنه. An bange tay Allah Taala. يعلم السر. Awa gundon tu ke be ga to noxonde. وأخفى. A da ŋa da i be gundina walla ken te da ga gundo be ɲaana. Allah Taala na diga men mullin ko Allah wa sumu ko. الله. Allah Taala. لا إله. La ma'budu bari tunganta de. إلا هو. Ganta Allah. له الأسماء. Jogonun na Allah da. الحسنى. Wenu sirun ŋa ne. وهل أتاك. Yala a ra ŋa ba komo sire ke. حديث موسى. Musa xiri hate ŋa na tara ya de. إذ. Birende. رأى نارا. Musa ga ra yimbe mpayna. فقال. A gilli Yamani a ke mire Nabillahi Suwaybu bana. Awa ille na karta Misira ko sate. لأهله. A ti ya ken da dimba be a di ga tere ka kaban jaban na ta di ka gumen da Suwaybu re ɲaxare. امكثوا. Ka kun nan dege nan terinke. إني. Nke de. آنست نارا. Bagara yimbe ɲa hayna kundo. لعلي. Ame wadi nke. آتيكم. Nara gay. بقبس. Ti ɲoma ŋa. منها. Kelle ke yimbe kembe Musa yogoni de dalla an tariqa tangu kille ɲa yogonti ay. Asaba jawjatu talabu. Jaga ɲanda ya ken gadu lampanta no ada yimbe ɲogo hayna kembe jaga Allah ɲinan kinne sere de hokita matambi de. أو أجد هدى. Minna kande kita. على النار. Be ke ma kille ke waga sango. Na kille ngida nay. حين قضى الأجل وسار بأهله من مدين يريد مصر. Kembira garne haban kande. وكان قد أقصى الطريق. وكان ليلة مظلمة ساتية. Kemburo bitande na bide ke kempe, bide su kempanga de. فجعل يقدح بالجناد. Ani birigati ɲa presine. فلا يخرج منها أكثر وانتهى ɲa walla bay. فبينما فمنا هو كذلك إذ بصر بالنار. A da yimbe mpayna, a da yimbe mpayna. Min bayi jala ya sari tare killen no gembanga. Kiɲa Allah dal. فلما رآها جنة النار وكانت من نور الله جاء الله لموسى هجن ay noro ɲa walla kun قوله عز وجل. فلما. Allah dari birembe. أتاها. Musa dari yimbe ke ya. نودي. Kanne da gangu. نودي. نودي. Kanne da Musa gangu. يا موسى. Ya Musa. إني. Gede. أنا ربك. Ganan kamanga. فاخلع نعليك. Musa di kamma hari ka haron bay. Ante unu kura ganni kolini bo ken kota kaban jabi farangiji haten ŋa ken ɲa bo tinten nani Musa yi. A ta de bagandi. Kiya sunna nan taw. O ke sunna Soninkan ŋa da na kirten ŋa nan taw bagandina. Qawlu azza wa jalla. إنك An ke ŋa. بالوادي An na wara laxe a di yere. المقدس Ke be te sennen ŋa ni. طوى. Tuwa wara laxe ɲa ni, ke gi wuru nan ta senne, Alla ti an te umbagande. وأنا N ke yi de. اخترتك N da an cugandi ya. فاستمع An na m terinke. لما Konda ŋa ni. يوحى. Ke be faran na on kata Yalla la ke ko Musa bi turun digindina karon bayna ya ganta hoya. إنني Ke be ga diga kundo. أنا الله. Yani Allah ye. لا إله La ma'budu bari tungandare. إلا أنا. A gantin ke kunan Allah nabi la Musa. فاعبدني. فاعبدني. Kunan ni n batu Musa. وأقم الصلاة. Sallen duma. لذكري. Yalla simme nda min pin ko ngen ŋa ni. إن الساعة An na garga man canga. آتية. Musa ri na de kari kara, kari kara. Duna ran ke me konna wuduna sidi me kari ŋa na me hasida wu. Allah ti kalle ŋa ŋa na mo kari kara nan jimman kalle ŋa. Arga man liniya de. أكاد Awa kotono nan tinto. أخفيها Yalla ga hugundini. لتجزى كل نفس Awa hunde ɲa na to de kuro ina yonkinde subaraji. بما Wonga. تسعى. Ke be golle ne algaman ko dan hugunde ɲa kalle nga sere subara nan tan ko mo sina mura anga tabaka seda. Ana sere suɲi na nan dai. Tongira ke wa maga ma ke njare kinyandi de. فلا يصدنك عنها من Yemmen na magan cagandi bakka ke maga. لا يؤمن بها. Ke ganta tungandin talgaman ga. واتبع هواه. A ga di yonkilli gumbatu. فتردى. A kusa halaki. وما تلك. Allah tirindin den bayre. Ya Musa Allah ya nya ati mo ma tilka. وما تلك. Mani gani ke ya. بيمينك. Ke be gante indi. يا موسى. Ya Musa andara. Nabillahi Suwaybu gara guma be fina gella gari. A ga ti نجوت من القوم الظالمين. Suwa kasa suwa be jongon la kata ummanari. A guma ke be kine. A tigi tigi guma, a ri ken guma ya. Allah ta da mani gani ke ya. قال. Musa a jaabindi na ti. هي. Ke guma be ya n kitten di. عصاي. Ke ni n dokko ɲa. أتوكأ. Na tugene. عليها. Ke guma kamma ke ya na nabi ɲimme jusun na ɲaani guman terenden ŋa de. وأهش بها. Na kitindini ti ke guma ye. على غنمي. N tammiso maxa. ولي. A wi n danŋa ni. فيها. Ke guma yin di. مآرب أخرى. Haji tan. N ga na hoya wa songa. حوامل الأرض. أطردهم. Ke hoya wa songa ɲaxatana tayi. قال. Ken bire ɲa na Alla daari tunga wonde. ألقها. Guma ke sawundi ba. يا موسى. Eh, Musa. فألقاها. Musa da guman laga na sawundi. فإذا هي. A ga da guman sawunda daga ni. حية. A da ɲi sama kenŋa. تسعى. A go mullintene, na sama ke ga mullintene, i gonti malla lemme ɲa, i gonti malla dinga bida dinga ɲaane. قال. Ken bire ɲa na ti. خذها. Alla daari Musa sama ke, sama ke kiraga. ولا تخف. Maxa kanu. قال له ربه خذها يا موسى ولا تخف منها. Maxa kanu sama ke kiraga. Hadamaren men ta sabu sama ke ya. سنعيدها. Mo ga da sagandi. سيرتها. O na sagandi tagendi. الأولى. A tage hana ke ken ŋa kuma kan ke na raga ba Musa Alla ta, Alla ga da tage ɲa na wuta kuma ke raga. A ga daga ba na sa, a ɲa kuma sama ke ɲa kuma ŋa ba. واضمم يدك. An nan coge londe. إلى جناحك. Kattan pexe mure ke ɲa nan di banu ŋa. تخرج. An ga nan kite ke ronda wa baka. بيضاء. A xulle ɲaani. من غير سوء. Kaba hede. Ken من غير سوء ke ɲa anta ɲaana ko kaba ŋa nan kaba ŋa kite la de. Ko bure ebe ke ŋa maxa kanu. آية أخرى. Ke ani kay bitana e. لنريك. Ora ke ɲa kuro na ŋarindi. من آياتنا الكبرى. Illo aya darunga de. Alla fankan xoren ne la ko akini Musa, Musa di aya daga an ga ra xoro Firawuna maxa barna Quranda. Kubido sigin honne suwara ino honne, ألم نربك فينا وليدا وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. Firawuna warni kero Musa toronde ya na ɲan xoro maxa irande mine. Yogo taram maxa na ken nan mara na ɲa yi de. اذهب. Alla tali filu lamuran nan daga. إلى فرعون. An nan daga katta Al Walid bin Masiyabiya. إنه. An da Firawuna wari de. طغى. A da na tambi da fesradi, a da ɲin kamma bononde. قال. Musa ti no ɲa. ربي. N kama Alla. اشرح لي صدري. La ɲa ga nengini men jurubi ndangani hinan tongendi. Sere be hakkile nga ma yuruba men. Ko misal o ma gira me don ko yere sa. O na o jiti no wali mina na be hakkile jurubanten sabari en naradi. Ken ɲa ni Musa ti Alla na ken pina ke. Aw sere nga na ni, sere be ga na sere kanan ken, sere be hakkile jurubanten nga ni. An ga mame te ga jita ni ga de tengu. An na Alla do Musa, Musa i ga ko na Alla da tengiri me. Nga ja ken na gijin jire kini nga gijin me nga yurubane. ويسر لي أمري. An ni n pinu n kani wondi n dangane, sere ga na ngana i be dana, i Alla ga ra wut ali ke mutan dangane, ke ɲan ni wono. واحلل. O ko de. واحلل عقدة. Jijappen xa tappe ŋa na ken kutu ŋa sa. من لساني. Ken ni nene ŋa. Bawo Firawuna ga da ti, i be kin koro be kina, ken da nene ke, nene tonte ke. Hari ka tarfu lisanihi. وصار موسى صار ɲana يقطع في التكلم. An da diga mun ta. Awa, a ti ga mu ko kutu. Musa ta da alkanu jigi jappa. Kawlu a jawa a tanna ken bogi nene de. Kala ma ken bogi de. يفقهوا قولي. I ni n cehen famu. Ba nene ŋa na wasana ŋa diga mun kebe da. Mutakallimun do mukhatabun ŋa, an ga na mutakallimun fasaha. Mukhatabun na kan fayda kinta. واجعل لي وزيرا. Harbi Musa Allah ɲaagana, a tanna deemandaana ɲa inda. من أهلي. Gelli maarenmu ŋa. هارون. Ken ga ɲa n paaba n baana ke Haruna. أخي. Ken ɲa ni ŋa fi. An da ku wari ke da. Est-ce que o ga nta ɲaagana do kuwe? An ga na ho gida lenki, an ke n baane su korti. Na bure ŋa maxa, an ga be ŋa na tan, an ko ŋa na tan, an di ma manan ku ŋa na ti n bara. Min da kina ŋa yeru an da bonondi. Est-ce que sere yimme a na du bonondi ni ba? An da ke wari de. An da hi kita, an ke ma mare mellondi kendi. An ke n baane toxo yonki ma garanti kunkuru ŋa an daga saxu. Ken te bo na bono. An da Musa wari xeeri ŋa. A ti Allah an ni n gida ɲa inda deemanda. Sere ga na ho da an do soron na an jum an soron na ɲa de. A ma sa ma na ko a ti n paaba n baana. Haruna n ga te sina baane ya. اشدد به أزري. Ŋa ni n palle, a ni n palle n kiren na xoto tayi. وأشركه. Na ka palle maxo. في أمري. Kinun di bawun gidani. كي نسبحك. Kay. Kay. To ka ta kuya. نسبحك كثيرا. Allah subhanallah ko كثيرا. كثيرا. Ka boye ma ونذكرك. ونذكرك. O na n pinci ma. كثيرا. Ka boye ma. إنك. Na to tan ken Allah. كنت. بنا. كنت بنا. An ɲa to kuya. بصيرا. An ke ni Allah na ke di sanu, an ɲa ke ni ke ni gira mo ŋa. قال. Ken bire ɲa ni Allah da na ɲa ye. قد أوتيت، قد أوتيت سؤلك. An ɲa ga ndi nda kina ŋa wure ni nduŋe. يا موسى. An Musa, an ga di ɲa i be nda kina ŋa kamanen da Musa gijin me ɲuruwa, ha Firawuna warna mo ŋona. A ga lo ko su ɲa Musa ya, ha to ko su ina anta, anta buddo. ولقد مننا عليك. Allah da no ku fonnan cira ko عليك. عليك. An ke maxa. مرة أخرى. Satana wala fonnan cira ko ɲa an ke Musa kamma ha. إذ. Bira ɲa ni bira ŋa. أوحينا. O ga faran na undi. إلى أمك. Katan caga ya. ما يوحى. Ke o ga faran na ko na ألهمناها ما يلهم مما كان سببا في نجاتك. Ramma hakkilen gina do waxande ke, kapinta ke tubar, Suratul Qasas wande ke ngona fa, fasiyan. Musa ma, a ga tere bira ma ga da kapinta mbanga nan tani de ma kunne ya. A tan na mani ɲana ma dunga garuna tire me ɲani ma garuna kapinta nga girno banga da ko jabba ina nunda. Ken ke tanga ben na o gal. Iri Musa wa fayda diga me de onda ma o tare nga Musa sende ani no ni bambu sende. Allah joda wannan jira wan kammat Allah ga simmandi ken ɲayi. Ken gona ngana o kita yeru ma iri gari kota, kota go xasu indi sige le gendan simme daru we. Anda sino kala gi ɲana amma tambi an ken da ko forom urnu seri. Are xasu bane illo ɲana amma an ke ma hukata Allah. E ani nan junubu go ka kita serna na ko tanga jake ana kacin jidaina. Anna Allah tu kamane. Ke suna Allah ti iktibari ya ɲani. Allah ti Musa da an gara, an gara nema be ɲan an dangan. An nan timme ken ba. أن اقذفيه. Nan tamma nan lage nan ŋara ken, nan tedi ken noxonde, nan ŋaranda noxonde. في التابوت. Ke waxande noxonde, ken ni sollin kunne ɲa, nan ŋara ken noxonde. فاقذفيه. Ana ko da waxande ke dan ken tu wara. في اليم. Panca pintendi. Ana ga wara non ŋa, فليلقه اليم. فليلقه اليم. Bambu sege panca pinte ke, bambu sen nan telle ku telle wana daga ŋara. بالساحل. Ana daga ŋara gungi banen bange ŋa ma katta singan karanga. يأخذه عدو. Konne wada gana ke ke si sagara na raga. لي. Nke dangane. وعدو. Ado konne. له. Kelemine dangane. Ada kem galla ken tu awngara katta saganga. وألقيت عليك محبة. وألقيت. وألقيت. Yalla warandindi. عليك. An ken ko sirema. محبة. Kaniyenga. مني. Gellinke. Allah gana sere be kan wallahi sere be hadduna suganan konan kamangan jarante ɲani de. ولتصنع. Annan golle. على عيني. Nke ya onga. إذ. Birendi. تمشي أختك. An gira ɲa aringo telna kenyani Maryamu ya. فتقول. A ga tini Firawuna de jen coronda. هل أدلكم. Yala naga kannaba. على من. Yemmen kamma. يكفله. Sebe kele mene korondini. فرجعناك. Allah da lo dan koppa nan cagande. إلى أمك. Katan cagaya. كي. Do kata kuya. تقر عينها. Amma ya ganyen na kutana sabati. ولا تحزن. Amma to sunono. وقتلت نفسا. Ke su kamma Musa, anda Allah ti Musa da Maryama. Gira ɲaxare ɲante ke ŋara ŋana nisifu be ga kasati no wonna danna sa, sa gete. Maryama dangani ko sihi fa basurti bi an junubi. An ga na daga hayta ɲaxan ko ke ɲa de, an ga na lemina ngoten ke ni. Gando ko sunna ke ɲa ne, ga na ke na lemina ngoto, an ga na daga kuyindi kunda, sigi kunda, taxu kunda, ga na ke ga ne tampo gude, ma ko sa dire. Ke su wo karu, ganni lemunu ɲo on tay, on tay gene me karu dibe. Ke suni nan ko an karawunda, ma ɲa wo ga ballan na mige, na hakkile ko ya ŋa hisu, hoy golli ŋa na sigira kide. Nabillahi Musa ke da. A gira ɲaxare ke, sare ŋa daga tan na ya kan ko ken bay. A ke ɲanti daga na hala dullu kala man yakfulu. Yakfuluna, ku ga xorondi, yakfuluhu, farajana ke laba. Ken bira ni gara wutu na kini. Kanti me Haruna ti a ti ke ya ande na ko a gara ke le meni sare ran tuwa de. I dire katay. Wa satawu ilayhi, gara du gara batunu katay. Ya ari ke do sallene a tinta sa nan do. Ka Alla to ra ɲillandi daga Musa ma are te kunnu ɲana Musa sage ma ya. Na ɲille wati gona raso so 12000 dinara. Qawlu azza wa jalla. فنجيناك. Alla ta di Musa, o da n jabanan kese. من الغم. Gelli xammi ŋa ken ŋa ni Firawuna ga da kesi ke sagara. وفتناك. O da n jarabe futuna. Jarabi siya gabe de. Kaban jabi serenta tumana badana amma tabbi. فلبثت. An ke ŋoje. سنين. An na sino ɲa. في أهل مدين. Madiyana jamaane ndi segu ma sino 10. ثم جئت. Ken balle Musa alli. على قدر. Andi babare mun jagara ando darjari la ɲira ga kende. يا موسى. Musa kunan ke Musa. Ke ɲane le ɲigo. An tumbe ɲogo na ɲogo abu. An ga na yille de kata aban ga ɲana ka arwa Allah ra ma ma ɲila. An ga sare gumini na uta jagal. Ke kare ay de daru ara ga ɲogo ay. Ke ga ɲa mani kan jaga. Kinna Allah taala tunga wunya. Allah ko siren annan sare no wanna ɲa yano ɲa. Qawlu azza wa jalla, Allah ti Musa an faga sare nan no ke dawla gore. واصطنعتك. Nke Allah taala da n jugandi. لنفسي. Ɲimme dangane. اذهب أنت. Allah ti Musa an ken nan daga. وأخوك. A da n gida. بآياتي. A da n kaybinu nan daga da kaybinu kabi a kinai. ولا تنيا. Kaga kun nan maga daga nan kutonde. في ذكري. A kama ka mungu nan parati de fi jikiri. في ذكري. Yalla sin fin ko ngende de. A kama gare kutuna sen kamma. Kamma kam gare kutu na laga na lade honta o. Ngare hibe ko kara kingi ɲande. اذهبا. Aga filli nan daga. إلى فرعون. A daga kata Firawuna ye. إنه. Anda Firawuna wale de. طغى. A pese ke duna di. فقولا. Aga filli na di. له. Firawuna dangani. قولا. Kana sebe kona da. لينا. Kebe maga maga yang kande ngande tunga ni ngana aga maga laga na aga warja ga na ya dolo min na na maga sangare. Na daga laga na lokasu ngana le mun tampin. Ba Allah le tunga ni wa ke gini. Ken kuna, anna ganan lagana, anda kini na gana tare en pakken kini, ko Allah diya, yutil mulka, tutil mulka man tasa'u, wa tanzi'ul mulka mimman tasa'u. Ko tabe Allah gana karaga men bo se gai, gana to ta unu ga baku baku, ka ko tabe Allah gana tunkan ni undo kongini soro beno, ona du maga yangi da. لعله. Ame wadi ke Firawuna. يتذكر. Ana fimme. أو يخشى. Mana kanu. قال. Musa do i gida Haruna te. ربنا. Kama Allah taala. إننا. Ku ide. نخاف. Kono ku wa kanna. أن يفرط علينا. Firawuna maga galaba su ka to kono ku raga. أو أن يطغى. Maga daga danna tambe nan pete ko kamani sagu ɲango ya. قال. Ken bire ɲa Allah dale tunga kunde. لا تخافا. Kono ga fille ma kanu. إنني. Ke Allah taala ye. معكما. Kayna ngidan ken dangidai. أسمع. Nga mugini kebe ga konene. وأرى. Ɲa nga kaga dangini ho ho ga ɲana ga kamma. فأتياه. Idro illere Firawuna kundo Haruna di ko ne Musa. فقولا. Ka filli nan lay فأتياه ga nan lay فقولا ga nan te. إنا. Oku. رسولا. Oku ni faru ille. ربك. An kaman ɲando ke. فأرسل معنا. Aw digan fanan an nan katte ngara ke dan nan kayinde kayno ya. بني إسرائيل. Ya ubare mun ya Bani Israila ko ngani bogu kuma gunde. ولا تعذبهم. Mage yanga ngare gare na tuwanu mu be ko tenya karana ɲanga nda birikinga. قد جئناك. Kurange ngare. بآية. Kay binga. من ربك. Gillan kamanne. وسلام. Kisenga. على من اتبع الهدى. Yemme be gara ala man yemme kam اتبع الهدى ke be gara kande mbatu. إنا. Oku. قد أوحي إلينا. Allah faranna o kato ya farunya diga mun Firawuna da awai tunkan jaminga. أن العذاب. Nanti yanga ngatenga. على من. Yemmen kamma. كذب. Ebe ga garande. وتولى. Garan palle koy tunga. قال. Kembirane Firawuna hay jabinate. فمن ربكما. Kona ga kumpille kaman a kagir minna. يا موسى. Musa. قال. Musa da jabete. ربنا. Oku kamanga. الذي. Allah ni tunganga. أعطى كل شيء. الذي tungabe أعطى كل شيء. Kinin ni fo inna suya. خلقه. Agara kan kenta da. ثم هدى. Ana saga anda kanda. قال. Kira Firawuna dino ɲa. فما بال القرون. فما بال القرون الأولى؟ Jaman banu ŋa a ga na kun xisanun ni mani, a ga na ken koni nda i na Musa. قال. Musa da jaabi a ti. علمها. Jaman bano ke tuwa, i gi be ga ɲa no ken tuwa ŋa. عند ربي. Ken ni kama ɲa ni. في كتاب. Ken na kitaabe ɲa de. لا يضل ربي. Kama nta tangono. ولا ينسى. Alla nta mungunu, mungu nta tintono Alla ye. الذي. Alla ni tunga ŋa. جعل لكم الأرض. A ga ɲiɲe ɲa a ga da. مهدا. Bamba do ŋa. وسلك لكم فيها. Alla rondinda wa kunda ɲiɲe ke di. سبلا. Killi misanu ŋa di. An ga na tina, an ga na debe ŋa gorni kille tana wala ke ŋa na daga wala dem. Alla ku kille su kara do kunnu ŋa daga na. وأنزل ماء. Alla ra ji ɲangande. من السماء. Baka kammundi. فأخرجنا به. O bagandindi ke ji ya. أزواجا. Sunanu ŋa ke ɲa ni nonu ŋa. من نبات. Kille funti wonu ŋa. شتى. Wonu fadan do ŋa no da kun konanda في سوء آيات كثيرة. An ga na bantaran bay zaga. An ga na buguri ke yaye. Ke ŋa ni paga a ga ta ke, an da ke ŋa tigande pe, an do tiga ke yaye, an da ke lando, geyumba, ke suna kalli bane ke ani mollon kawnu ŋa fumi, ku suna ni o tukum bane ŋa, ke lanu, an na ke wara nani, tigande pe ke ni, ke ni liŋo ɲa, tiga bane ke ni liŋo ɲa, an na je ŋa wara ana daga ke kaci duro na dinko. A suwa su suwa, a hunce ŋa ke ŋa no on, an kan ta, an ke do hunci bane aron. An na wari ke hata ta kaci bu jinni, an ga taka. Yebe ga tin kasu illi sigi an na de, tuxum me ke an na hentin da an ni bagandi sengen da de. Alla ta ga na hundono bay sarta. I hundono ku taxandin tengani moxo be ba. كلوا. Alla ta ga kunna ɲige. وارعوا أنعامكم. Kana ga ta banun na gani. إن لآيات. Ku de ku mara ku do ku hunti honu, a ga ku ngara ga na hamu gari halle. إن لآيات kayfinunga. في ذلك. Ke tabe ga bakka moxo be, a do tiga ke ga hunjini ɲeŋure, a do bantar ke ga bakka moxo, a do hata tano ke kaci bucinne, ke solli dunga na ro ɲeŋure, a na ɲa bantaranga, a na so kacellu ken, a na ke makka sura gamma, a gillen din ka wan kulimba. لأولي النهى. Kabande dun konun da de. منها. Awa gelli ke ɲiɲa. خلقناكم. O da ga taga gelli ke ɲiɲa ye. وفيها. Awa ke ɲiɲa no nde. نعيدكم. Na ga sagandini ke de. ومنها. إنا لله وإنا إليه راجعون. ومنها. ومنها. Awa gelli bakka ɲiɲe ke ya. نخرجكم. O na ga bagandini ɲiɲe ke ya de. تارة أخرى. Tatana, ke ŋa ni xaburanu ŋullen danga. ثم أخبر تعالى عن عتو فرعون وعناده. Alla warna ko nan da ke warde. O karano ga tini, bawo lenki, hadamaren mu ŋa digamun konno kun, ini kindo, ini sere ŋa na karampi o ma ŋa dume golle la. Annabi da ke ɲa, كان يأخذ يعني حصوات من التراب. Nan daga bade nda na ko sengen gobbi kunnu. Na rage ya, na xaburan jura tay na ro yin kolla ke منها خلقناكم. Simbinne ke. Sumpo ke no فيها، منها خلقناكم فيها نعيدكم. Tanu ku yere kundu, منها نخرجكم تارة أخرى. Ida kanu gana tanda xaburan jura na simbinne ke abu. Anna ke xara, anna a dugu duga noxon. Yogoni warono i na saha. Ke makka be. ثلاث حفنات مع حفنة واحدة. Anna ke aya xarana. Salasa ke ani, an ga na wutu kundu. منها خلقناكم. Anna illa kunutu. وفيها نعيدكم, ken sumbo ke no ɲaani. Tanu no ومنها نخرجكم تارة أخرى. Alla dun hende ken pure gana sagono, ani Alla na ne nen tabatindina de. Ken palle gadi. An ga na ti, gana ti hure ŋa nan ta, gana karama no kemme gare ma tege. An ga na fare ŋari, faren junna ɲaani ke gay. An ga na hure mburu sasa. O suwa wurun daga ay. Abdullahi ibn Umayyu, a da koy hadisen di. Nanti, a ti imme tu gelli ŋa na kara. فأقيم, a ga nan cigi على قبر, qaburan kam. قدر ما يججر الججور. I ga ɲogo men kursi ɲogo ngumbo na lage na a xexe. ويقسم لحمها, mi ga na ti ke su saga. حتى أستأنس بكم. Min ga na xidi ade taxay. وأعلم ما أراجع رسل ربي. Na tundo Alla haru ku ngi sagan lemma diga men sagan ya mo. Diga Muslim hadu Tirmidhi no. Paren tay banya ke ɲogo men ɲogo ngumbo na borana a xexe na saga saga na su tane woni saga. A ta na ke ɲa yimme. Ina kasu malika nun jabi. Ba ga no buruta ke te te be anga saka gam. Ke bana toro ma toro wata ga pelu ngudu. Kornda kanunde kada hanandi. Ke mira ko mere mere kan ko ga sere. An ga na wula na xa toro nga xaman kan de. Ke toro nga toro ndi wada gana. Ke be mu kirdo wanna ke ga nari. Ke mbire nga de ke ga nan pa ba gana manya ke mankana. Mankara mo. Bade ke al se sunnan tinto kaburan ka lenki. Maran tambara gunya annay. Pankalo gumu nya nya ni kaburan kam te sagu hure ga bu wana. Sere be bilan tenga de ben danke ma ay de be nyaay. I ga burunu kan se suru ngaren tintono. Allah haju ma se suru nga. Ba Yusuf kala ko nanda, رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Ken ko sere surun dingira ɲaana huren karan. An ga na ɲi hara, an ga na ɲi million ɲaga, an ga ma xara hon tuwabun tamma sembe. Ka lenki, an na walla sere be nu ga na inta hari, ke kite tu da isgurun tallen. Ko ga ma ta kuɲen digamun kallen ga na ɲa, horna ɲa kun, xara ɲa kun. Tuwanu talibun taga digamun. Manni, a ɲa yoguna, ginde gati kine laxen. An kuruna. Parce que inti konti. Yo kenda ngani, aw kenda masibo ngabon. Huranga keta ga na i ga na buru. An baba ga na man kana fare ngati sunna, sunna be ga fare ma wona sunna ɲa. Soron tu ga na daga. An baba ga na maga gida ga na, kaga imen, ay men. Kena tawti kanu. Gella ka soro na ga ken tawti kanu, ke wati Allah kana anta. Ka kuruwa de. An na toxon ke, kari, an na ma toxon ke. An na talqin ɲa, kiɲani na gotoni. يأتيك ملكان حالا يسألانك عن ربك. Wantini sa tan kaman. فقل لهما, ti filli da, ربي الله. An na ti dangani والإسلام ديني ومحمد نبي والكعبة قبلتي والقرآن كتابي. An na ke ko, a kama ɲonke kembere ra ko, sere ngara mere mere kan ko an ga xaranŋundi. Ken do malika nga wara kamma tan, a wi jaabi la ilaha illallah. Ken talqinul mayit. Ka kaba kum pay lenki mori ke be ga ma duro to birendi. An dan ciro en dan po ko kortina na ɲanga kara saka de kanu na ngaba. Nan ke mbogo wure. Ina daga an cedi no wuro ngana yi keta ke lampano yogo nun ta haro no kabura ngal lundi mi ga kanna. An ga na yogo tan ko mbasi no na haro na wu. Wallahi mumina ko an ga na ko onda daga kaburo nga wuro na yogo tan na du jimi nan na yogo tan ko mbasi. إن العدة لله جميعا. Kawala na keti ga ko gana iba. Kine gana iba. Ina mburu na kamuteru lan kamma ina lelu ina de. Ina korti keta. Yogo ngar ki ne ka huren no ko ina ti keta ke a ɲime. Hakke nan tawuna hari inu ran sen ta kenyana. Ken kuna be ga maduro to birendi. On kale me ganni o gir suntiniya. Ala illa tan anga diabu nga kalena. Muhammadu Tunkara nga kalena. Ma Abdu Dembo nga kalena. Ha. Kalen ki anna muka de, wa ngana honne ko mission kila de ma, ide ma de, gelli dola ngam ma ina haram. Kangana kare nga kalena. Kura ke langa ke mu. Soron ka, o ta ke ɲana, ke ganin ke sunna ɲa, debe do debe na. Ke suku kembire, kolo punya na de. Na hate ɲani te hunga. Sumallu ɲani ma, ana giri tokko to, ani remme ɲigu nani wana ha. Ke ta de wakale na, geli higa ni gili, anni wakale. Anna salliya, manni suturi. Lenki kunta kengal, anta ke mu koy. Awa hurenga na tawa amma remme ngani man kana, anna talqinu ɲanga. Kagara kenya tan, adira mu kirlo na kirwa na se siren konne. Ay gana muru ban, kembira so wuru giri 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 mobili num dire ni mbir man kan ɲele, ina ko tampi tanu ina daga. Ya, kembira ngam gollu ina ti hurenga, ho ntana na, an gana duwa da ga karata la ken ni gare ne, duwa ma hurenga na. Fare ni kenya na Abdullah ibn Umar da ke ko hadise nga ga magana hay, قوله عز وجل. ولقد أريناه. Allah ta di mana mi da, ora wa angarindi. آياتنا. Ora Firawuna angarindo kay binunga. كلها. Asu, Allah da su kay, Allah ma nya ta kuma ya habariya. فكذب. Agarandi. وأبى. Abara. Sere be gana ta ke ganta, an gana ho kono na gana ta mugo. قال. Kembere ɲa na ti. أجئتنا. Ati ke dallo ya ba. لتخرجنا. Musa no bagandini ya ba. من أرضنا. Kura no bagando yende. بسحرك. Tankortu. يا موسى. Ke Musa, an gana sere ngana yo, sere o sere ya. An na koro soro konanda ke ngota. Modi be ga te be da ga be kumma ka wanga min. Kunya nan ga janga, an gire mun kara mun wallo ko ho sa kanyi mendi. Ke haga te Musa da do ke dallo haga da ta daga da ta nan ko koro. Awo kara mi na wari na modi do lali mo na ta. An kawo maniya. Ibe ga maganta ko ni andi maniya. Ana kenni debe mbulle ɲaye. Lali me ngana debe no wonde. A gana wiri kombe be de tan na te me dara kim makanne tendo no gendo kin gannan. Jibril malaika mi ɲana ken tangana tagalle masuwa ke saka ken me illo si ko ngana debe ndi. قوله عز وجل. فلنأتينك. Mo garanke nga. بسحر. Ona ri tangati korotunda na ma korote. مثله. An kortu kumenu ndo ke ngarini kungi maga yere Firawuna se hunye gere. فاجعل موعدا. Kanna ɲina ɲa. بيننا. O kume naga. وبينك. Aran kemme naga. لا نخلفه. O kunta sogini. نحن. O ku لا نخلفه. لا نخلفه نحن. O kunta ken ɲina sogini. ولا أنت. An kanta sogini. مكانا. A ɲa dingira nga. سوى. A tintingan tingan de biran kulle usuna me wala. Amma ɲa dingira yube lamban tingan de suwa ne kenya. Ɲa ɲen no ɲero ntenga ha ona semben ko men birin do ku birin no. قال. قال له موسى ba. نعم. قال a ti. موعدكم. A ta ga ɲina ŋa, Musa ta ga ɲina ŋa. يوم الزينة. Haren kota ŋa, yamban kota. وأن يحشر الناس. An na gango ɲaana soron ka umeya. ضحى. Wollo hambiren ŋa. فتولى فرعون. Firawuna ko ga di kita ka di falle koye. فجمع كيده. A da gango gango di parandi ferun ŋa da su ka umeya. ثم أتى. Ken palle a ri katta Musa i na ɲina ke su maxa faga nan di na me wari nan gaja. قال لهم موسى. Musa ti dangane. ويلكم. Aya ga isa jasanto ku. لا تفتروا كذبا. A maxa gare kuduna sawunde. على الله. Alla tunga un kamma. فيسحتكم. Alla na daga ga halage. بعذاب. Ti an ganga denga. وقد خاب من. Yemmen lage a yuga bunan bolo. افترى. Kebe gara ge na gare kutu. فتنازعوا. Sirbe da garen kutu فتنازعوا i kutarage da meso. فتنازعوا de. فتنازعوا. I kutarage nan lage nan cure na meso ki. أمرهم. I finunga. بينهم. I me na ga. I daga me wari. وأسروا النجوى. I da gundon gunda. Gari hakilun ko i me ya Firawuna di soronŋa. I sanki bakka me ke da. Nan daga na me wari ke da gundon lage ga i be sirin ka tabalanga. قالوا. I ti. إن هذان. Ma hajani ku hilli ma ɲa wo wa Musa de i da Haruna. لساحران. Kuni kortondano hille tan. يريدان. I bille dara muro. أن يخرجاكما. I na ga bagandi. من أرضكم. Illa ga banɲiɲenŋa. بسحرهما. I billi korotenŋa. ويذهبا. I na dagandindi. بطريقتكم. Taga killenŋa. المثلى. Kebe gani yirugankenŋa haban dambengele kenya bakka ga maxa kundanan daga. فاجمعوا كيدكم. Kara ga feron laga gani kawmeya. ثم أتوا صفا. Ke pallagana legan tembe meya. وقد أفلح اليوم من. Yemmen bire lenke. استعلى. Be gana biri be gana ni ni le Firawuna ti ken kaman bire. قالوا. I ti. يا موسى. Musa. إما أن تلقي. An ken pina nan guman jela, an ken nan pijabun da mujizatunun ŋara. وإما أن نكون أول من. Mo kuna ɲa seren pananga. ألقى. I na ga warandini. هل هذا السؤال؟ نعم، نعم. قال. Ken xala te. بل. Bal si kawala saba naranda. ألقوا. Awa kun nangara. طلبوا منه yanne من أول من يلقى. نعم. فرد إليهم موسى أسئلة وأجوبة صحيحة. قال بل ألقوا، لا. ليس أنا ألقوا أولا فألقوا أنتم وأولجموا. Awa kun naga kallungara. قال. Ken bire ɲa na ti. بل. Ken pe ayi n ken ta walla. ألقوا. A kun na ŋarande. فإذا حبالهم. A dagi kortun gajjonye. وعصيهم. A di kortun gumanunŋa. يخيل إليه. I ga ragene ga birin bontindirini kata Musa ye. من سحرهم. Gelle kortunŋa. أنها. Ken korote ya. تسعى. Watarene. فأوجس. خيفة. فأوجس خيفة. Ka ganta ungunda. في نفسه. Balan yonkindi, Musa yonkindi. Musa. Ken ga ni Nabillahi Musa, فأوجس خيفة موسى. Musa da ka ganta ungunda ha في نفسه yonkindi. قلنا. Allah da do te. لا تخف. Kamanen da kadi Jibrila ko na da maga kanu. إنك. An ke ŋa. أنت الأعلى. An ɲa na kammun da ɲa ni birin an ga ni indene. وألق ما. Allah da Musa hon ŋara man na fedi. في يمينك. Kebe hina gan coge ti barkinten de ɲa guma be ga te inde. تلقف ما. An ga na ken ŋara na hon cagara na toni. صنعوا. Kebe su golli kortun ka cugudo gidu ku ya, ka do gumanu ku ya, ha. إنما صنعوا. I kun gollen ŋa, كيد ساحر. Kortun da nan gollen ɲa, Allah ga nan ken palle. ولا يفلح الساحر. Kortun da nan ken da birene. حيث أتى. Gar do no gusu. Na giri tanda ga na tiya wa kari korte da nan. An gen na to algaman ko danga, algonan danga. Allah ga ولا يفلح الساحر. Anta birena de. فألقي السحرة. Kortun da no ŋarandi. سجدا. I di kortun cediri munjimi. قالوا. Musa dangani te. آمنا. I do kutonde. برب هارون. Ti Haruna kamanga. وموسى. Do Musa, kunna wo birenu ŋa i da pardon dabare, kulla ge nan le nan tubi ti Musa da ngol dunge. قال. Firawuna di no ɲayi. آمنتم له. Aga kun tongonda dangane ya ba. قبل. قبل أن. قبل أن. Kukane أذن لكم. أذن لكم. Bisse ga dungene na orden kina gay. Aga kun dunge Musa dangane. Firawuna da gago e palendi de. إنه. Anda Musa wari. لكبيركم. Abadur senyani. الذي. Kebe ya. علمكم السحر. Aga to inde korotenga. فلأقطعن أيديكم. Atin kuna minga da ga kitun kutu. وأرجلكم. Ada ga tanu nga kitite ndo tanu genga. من خلاف. Kelli so genga ina tanu genga do ho kitino. ke ŋa kitite n kutu. ولأصلبنكم. Mi ga da ku tu ye to. في جذوع النخل. Tamari ngurudanu ŋa. ولتعلمن. Maxa kun ga ra tu. Firawuna hay kunana ke أينا. أينا. Ku du man kanan ke do Musa do Haruna. أشد عذابا. Sere be yan dan ka tengo tengane. وأبقى. A ga to ko ga dinna ken ko na ala karna a ga tunu saga. قالوا. I ti. لن نؤثرك. لن نؤثرك, o nta an cugandini. على ما. Hon kamma. جاءنا. Ke be ga ro ku ya. من البينات. Gelle bangandun ŋa. والذي. Tunga ke be, a do tunga ke be ya. فطرنا. A ga ro ku taga. O kun nta an ken cugandini ken kamma, ken kuna Firawuna. فاقض ما. فاقض ما. Hon kiti أنت قاض. أنت قاض. Ken ga pawa be ɲa, sembe be ga nda kiti be ɲa, ken dabari. Kaso ro ɲa na bawo. Tunga ni wa ŋa na kana, Allah pin ma kana. A ga lono kaso ŋa, kaso kan tan karni. Sino tammangu ŋa na kame sinan baka. Qawlu azza wa jalla. إنما تقضي. Aw an ken kitini ya. هذه الحياة الدنيا. Duna bire ke kite ɲa ila gara tan nan ta sere ma, sere kana sere woni wona lanta rona janna na ken ta kana gollu ɲa no rondini. إنا. O ku. آمنا. O ku tongonde. بربنا. To kamanŋa. ليغفر لنا. Ku do Allah na ɲampo maxa. خطايانا. O ku tundi fingo ga ɲi danga ku ga Musa ga janga. وما أكرهتنا. A do ke be an ga do forcé. عليه. Ke be kamma ba an do go o xatama من السحر. من السحر. Kortonde ŋa, a ɲa do xatama nan do nan kortonde. والله. Allah Ta'ala. خير. Allah ni tunga sirenŋa. وأبقى. Allah ga gorno ma ɲan to ko kude tan da gengirendene da kiya ko Firawuna da. إنه. Finjano ŋa. من يأت ربه. Sere be ga na ri kamanŋa ke be ga garanŋa ke be ga kotenŋa. مجرما. An ga ri yangu ɲaŋa na ɲaga na ga karam matu bi ma criminel ndo sumbu kutana garante ya kortondana. فإن له جهنم. Jahannaba yimbe ŋa nda. لا يموت فيها. An ta kalla yimbe ke di. ولا يحيا. An ta birene أجارنا الله من نار جهنم. ومن يأته مؤمنا. Sere be ga na ri Allah tongonda na ga na ŋa ke da an ke be su ga garanŋa do terengana. قد عمل الصالحات. An da golli surun golli sumbundo Allah dangana hibe ga na likke ŋa nda ken dabare. فأولئك. An da kuma an gudu sere dun gonu ŋari. لهم درجات. Daraja ŋa kunda. العلى. Ke be kalla mun tengane. جنات. Nema ŋa aljanna ka ɲani. عدن. Taxura gani genga ma taxe ŋa aljanna ka. تجري الأنهار. Lemu ŋa wurno. من تحتها. Aljanna ke be wure. خالدين. Na lamanu ni ya. فيها. Aljanna ke no ni. وذلك. Ke ŋari mara mini. جزاء من. Yemme ɲa tubaru ni ke ŋa. تزكى. Ke be ga seno. ولقد أوحينا. Allah ga do kufara na gonde. إلى موسى. Kata Nabillahi Musa. أن أسر. Nanti Musa nan tere. بعبادي. Ko mo ŋa. فاضرب لهم طريقا. An na killen campi dangani hange ke no wonde. في البحر. Geji no woni ke ŋani baharul gurun jome ya. يبسا. Ana kaba hange ke na kaba na bugutu kille ke ya. لا تخاف. Kaga maxa kanu. دركا. Firawuna raganden ŋa. ولا تغشى. Kaga maxa kanu wa nan da ga yole na gharaqu ke ɲani yole ŋa ha ga baka ke diya. فأتبعهم فرعون. Firawuna di halla maxa batu. بجنوده. Illa raminga. فغشيهم. A xusi ku fare. من اليم. Gelli fanca binten jinga. ما غشيهم. ما. ما. Ko biya غشيهم. غشيهم. Ko bi gari ku fare كما ترون في الصور والتلفزات. وأضل فرعون قومه. Firawuna di suron jangonde. وما هدى. A ken makande a da suru ku sangonde. يا بني إسرائيل. Ya Yaquba remmu. قد أنجيناكم. Allah ti, Allah dale da kun gese. من عدوكم. Illa ga ko konnenga. وواعدناكم. Da ga ɲina. جانب الطور الأيمن. Giden tattenga الأيمن. الأيمن. Ntembangenga. ونزلنا المن. O da yelli ɲaro ɲangandi. والسلوى. A do komo monenga. عليكم. Aga kuma kaman nga jabini ana fasarni kunda ga o gambiya ganden do ونزلنا المن. O da yagille man ɲangandi عليكم. عليكم. Aga kuma والسلوى. والسلوى. Ɲige ɲaɲante. كلوا. Allah dala kunna ɲige. من طيبات ما. Yelli honju o fennenga. رزقناكم. O ga ra ga warjaga kebeya. ولا تطغوا. A kunna maxa danna tambi. فيه. Ken no wonde ko nan fesa nan kemperan dange. فيحل عليكم غضبي. Nge butten na yanka kama. ومن يحلل عليه غضبي. Nge butten na yanka kume be maxa. فقد هوى. Kunan kaman to gadi am pala gan canko. وإني. Nge de. لغفار. Yalla ni yambananga. لمن تاب. Sere be ga tubi ke de junubunga. وآمن. An ga tongondi. وعمل صالحا. An ga golle sere nda baraka turunga de bon ke junubu ngan galle nga sen kun annan tubi Allah ga da Qur'an ko yan da mu ko ngari ndanga mangara mu ko. ثم اهتدى. Ballan kande an ga tubi Allah ngara honya Allah ta'ala wa yamfana de. وما. أعجلك. وما أعجلك. Mandan ke ɲaŋundi. عن قومك. An coron maxa. يا موسى. Eh, Musa. قال. Musa ti ŋa ɲa. هم. I kun ŋa. أولئك. N bisano ɲa ni. على أثري. Wari n batten ŋa rini. وعجلت. وعجلت. N ke ke ɲe. إليك. Katta ŋa. ربي. Kama Allah لترضى. لترضى. Kuda nan dungi ma. قال. Musa ti no ɲa. فإنا. Musa, Allah da ni tunga wono فإنا. فإنا. O ku. قد فتنا قومك. O ra an coron jarabe. من بعدك. An ken daga halle miqatin ŋa. وأضلهم السامري. Musa Samiri an di daga ni sangon. Musa Samiri wa ken ŋa xoro France Jibril, Jibril an da xoronde. فرجع موسى. Musa saage kundun ya. إلى قومه. Kati soro ŋa nan giri miqatin ŋa. غضبان. A butunten ni. أسفا. Butten pakanne ga giri me ŋa direne. قال. Tannu me wujuna sura jalangen batu. قال. Musa ti ŋa ɲa. يا قوم. Eh, n coro. ألم يعدكم. ربكم. ألم يعدكم ربكم. Yala ga kama maxa ɲina ba. وعدا. Ɲina ŋa. حسنا. Ke be siren ŋa ne. أفطال عليكم العهد. Yala lahidu ke an ŋuru cenna ŋila ga maxa ba. أم أردتم. Maxa kundara ŋuro. أن يحل عليكم غضب. Yalla yanga ŋa den na ɲanga ga maxa ba. من ربكم. Ga kamanne ŋa ne. فأخلفتم. Axa soxindi. موعدي. Ke ɲina ŋa. قالوا. I ti. ما أخلفنا. O ku ma soxindi. موعدك. An ɲina ŋa Musa. بملكنا. To mare ŋa. ولكننا. Alla ɲamarondo ya ga ganta. حملنا. O ku tingande ya. أوزارا. O da likke a tinga junubu likke. من زينة القوم. Yalli soro ɲambange ŋa. فقذفناها. O da ke ɲa bita. فكذلك. Kundu ɲa ni. ألقى السامري. Musa Samiri o da ke ɲa ku ɲambange wara ga فألقى السامري, Musa Samiri o da ke na ke ɲa wara. Gumbulle me ke kamana, an da konko na da sora tana da ko nan da wala huku waro. Bode kan ne wadangane. فأخرج لهم عجلا. A kusa gumbulle me bagande da. جسدا. Ti hata ganke. له. خوار. له خوار. Bode kan ne wada ga na konko bana ti. O, a na ti هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Warna konanda. فقالوا. I ti. هذا. Ke ayi de. إلهكم. Musa Samiri ti ko na ga kaman baye ke ayi. وإله موسى. Musa ga kaman ni ke ayi mene. فنسي. Amunguwa. A ga daga do ke ayi ke amuru. Kada batu. Musa Samiri di sangondi kunda ke ɲa no ke sa furenga. أفلا يرون. Yala i nta walla ba. ألا يرجع إليهم قولا. Ken ta digame saga ni gatiya ganta bode mbane. ولا يملك لهم ضرا. A ga ken ta tora ga marne dangani ga ma batu. ولا نفعا. Munna haka e ga na batu a ga ɲani da. ولقد قال لهم هارون. Haruna da ke koni da. من قبل. Ku kane. يا قوم. En joro. إنما فتنتم به. Bihi, a ga kun jarabi tige jalange batenga. وإن ربكم، وإن ربكم. Awa kaman Allah ide. الرحمن. Anu tungane mandani Allah. فاتبعوني. Axa ni n batu. وأطيعوا أمري. Axa ni n ɲamariyen batu. قالوا. I ti. لن نبرح عليه. O kun ta gilli ke jalanŋe ken kamma. عاكفين. Daga kattano gano ga tawuna kamma. حتى يرجع إلينا موسى. Ma Musa ga na ko pe kato ku yo. Ke ɲa lo ku bara on ta wallah. قال. A ti. يا هارون. Eh, Haruna. ما منعك. Musa a diga muna ri balalli halle ti mana ga ndan kaba. إذ. Biren di. رأيتهم. An ga ra ku Bani Israila n go wari. ضلوا. I ga sango i ga jalanŋen bata. ألا تتبعان. Man nanga ma wara dinga. أفعصيت أمري. Am yadu siwale ke tan di ɲamari ɲa ku alwar de gire ko na ɲa gidenga. An da wara ta na ke golle de barna ga ti man di ɲamare ɲa ku. قال. A ti. يا ابن أم. Eh, n caxare me. لا تأخذ. Ken bire Musa butu a ga ra wala hanu n cedi kaban jaabi wala hanu kuri ɲeruwani. Tawreta li ke ɲa di. Musa ga di sedi bane, banen keti. Yogon tay banen ken cegeya. Musa wala hanu n caxu nda di gida ɲa huna na sintella ga gidi ne. Ma ko nanda. An di jo ɲamare ɲa jo, ngata na yi ɲama wobe. Lengarno tanga ma ke ɲa ngida. Ken na ɲama simo. Ke gide do ko wona na takime. A ga na yam pame ma. Yo. Kan la ga hinkini ko wona ngade. Gide an ga na ndunga da ma te yan kasa ide. Alla ga da place ke me kine ke ɲa na kason dan. Ke ɲa na da, Haruna diga munu. Ko wona nda ɲa huna aki, ya sin kella ga na aki, ayin tella ga. Haruna yinte ɲi ma sege ɲa Musa, sa'ruhu ja'dun. Musa yinte ke toro toro nte ɲa ni, a ga ko sura ba rutunu ko su yinte moxo. لا تأخذ. Haruna ti n go ne maxa ragande. بلحيتي. Maxa n jinka ɲa husurun naxa. ولا برأسي. Maxa wala di ɲin kolla maxa ken ga raga. إني. Ke de. خشيت. An ɲa nga ke jalanŋe batte ŋa n kanuwa. أن تقول. ألا تقول an na maxa daga tiyani. فرقت. Musa, an na maxa daga Haruna haga fatandi. بين بني إسرائيل. Bani Israila n ko me naxa. ولم ترقب قولي. An bin ce kannen tanga. N kanu ke den ko ne. Qala. A da ti an tiren ko wonanda. Musa tana ɲa. Fama khatbuka. Man ga nan ka hincane ŋa. Ya Samiriyu. Musa Samiru man dan ka wara ke golle ya hatelen kata kinga geda. Qala. Musa Samiru da Musa ibn Imrana jaabi. Basurtu. A ti n ke ya gara ŋari ya mene. Bima. Ti ho ŋa. Lam yabsuru bihi. I kun ga ma kebe wari. Fakhabadtu. Fakhabadtu. N go bendi. Khabdatan. Go beya. Min athari rasuli. Gel senna Jibiru sinta batte ŋa. Fanabadhtuha. Da kiyar ga na fi ta ke gumbulle me kamma. Wa kadhalika. Kundunya ni sawwalat li nafsi. N ke yonke ɲambe inda kundunya da kiya kongonda tu o nati da haja ida ku ida Musa bana se kunda batu. Qala. Musa da ti togore Musa di Musa Samiru da. Fadhhab. An na mugu jaman dan ken nan daga sere ma ɲan tenga nan jaman di man ga mare hon dan na bagandi no ngam paso. Ma ke bononde. Fa inna laka. Awan dangane. Fil hayati. Duna bire ke de. An taqula. An nan ti sere so an daga na me ware. La misasa. Tinto yo tinto intin kilan ken na ke dan na ken kono da ike ken baran ken. Wa inna laka maw'idan. Ɲina wandangane. Lan tukhlifahu. Anta ken jo ene. Wanzur. Nan paye. Ila ilahika. Kata njalan kebe ngara da baran kamanne ke. Alladhi. Kebe jalta alayhi. Jalta alayhi. Anga dume kebe kamma. Akifan. Ta gana gana nga. Lanuharriqannahu. Musa bun Imran ti Musa Samiru da min gara imbella na boy. Summa lanansifannahu. Ken palle min gara daga na way. Fil yammi. Bambu sen nogondi nasfa. Nasfan. Wayde su ken pa da sura gana jura manda daga na kaman gulle kere na su wayde gana. Innama ilahukum. Aka manga. Allahu. Allah ni kamanenga. Alladhi. Tunganne Allah. La ilaha. La ma'budu bali tunganda de. Illa huwa. Anta Allah. Wasi'a kulla shay'in. Wa inna su Allah nyuru anta kenga. Ilman. To awunda Allah ta'ala hotu. Kadhalika. Kundu ɲani malame. Naqussu alayka. O ga gargarandini nan karammaga. Min anba'i ma. Gelli hon kibarenga. Qad sabaqa. Kebe ga dange. Wa qad ataynaka. Allah da do ranga kuma zirege. Min ladunna. Gello jomme na ga. Zikran. Kawandel langa lamma jakra ta'ala. Sara mure danga qissatu Musa bi tafsili. Aqaba bi dhikri anna hadha al-qissatu wahyun min Allah. A ti keni sara woro wure danga. A ti keni wahayi ɲa gelle Allah Ta'ala ya ken konno annabi ya da, wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kana lahu ilmun bi hadhihi al-akhbar. Fari mani kuto, wala anba'ul ajibati. A do kibaru be gani, a gana kibaru be na ku kibaru wani kaba guya. Lawla anna Allah Ta'ala awha ilay. Allah gamma kay ne kata annabi ya wa jalika min akbarihi dalail wal barahin ala sidqi risalati. Qawlu azza wa jalla. Man a'rada anhu. Sere be ga na balli Allah tunga o maxa. Fa innahu. Ke ayanu be na gadiri tanga balle, fa innahu finjanu ŋa. Yahmilu wizran. An ke ŋa junubun lekke ŋa, an ŋa tingana ha yo. Yawmal qiyamah. Matal kamun ko dangana barar Qur'ana gara hibe ko de. Khalidina. Amano gani ya. Fihi. Ke no, ke an ganga de de. Wa sa'a lahum himlan. Illi ken bono i dangane. Yawmal qiyamah. Kamun ko tanga an ke ngara kunkunya tinga, ti kare an barar Qur'ana gara hibe ko warno tanga be ngare. Yawma. Kota ɲa na zaman kota ŋa marami. Yunfakhu. Sarafilu ga hutandini. Fi suri. Bennen nogondi. Wa nahshurul mujrimina. Wona jamba hutanon do, doro minnanon do, yaxarun kutanon do, sumbu kutanon do, kortondano, sallambarin do, garan. Wona kulla ga ni gengeni su kawmeya. Yawma idin. Algaman kota ŋa. Ruzqan. Asu ya ga ko dangalin kisi. Zurqan. Ya dangalin kisi nga mo, ba ngana ga kenga, kompen ga kenga. Anna bandin ku walla kundunya. I ga na ti dangani ti wa hukuma malikan, malikan ni ya on dunu jirga jara kiyani na ta kunyan criminal nu kuya. Yatakhafatuna. Allah dali mara ngani dangane, yatakhafatuna de. Yatakhafatuna. I ga ra gani nan laga ena me sama. Bainahum. Terene bainahum mina. In labistum. Ina ti dangane, ma labistum agam ho wuje. Illa ashran. Ganta.